No es un impulso vacío, un capricho frenético. Y es que el mundo en 3 semanas me resulta patético. Mudémonos lejos a alguna montaña, aunque sea una cosa del fin de semana. Quien quita que el lunes en la carretera frenamos en seco y nos damos la vuelta. Y no tengo plan B ni opción. Ahí tienes mi corazón, que sea lo que Dios quiera, lo que Dios quiera. Y aunque enamorarme me salga caro, yo quiero ir corriendo a pasar el rato contigo, lejos de la ciudad, lejos de la ciudad. Y ya te lo advierto, no iré despacio. Tú ven con lo opuesto y agenda en blanco. Vámonos lejos de